Walidain, wa sukhtullahi fi sukhtil walidain. Ridanya Allah terletak pada rida orang tua, murkanya Allah juga terletak pada murka orang tua. Nah, orang tua yang baduo tu, yang diutamakan adalah ibu dalam pengajian. Kenapa demikian? Al jannatu tahta aqdamil ummahat. Surga terletak di bawah telapak kaki ibu. Ibu, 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 ayah. Ibu, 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 ayah. Tiga ibu, ayah, satu. Satu ayah, tiga. Ada ndak? Ayah tigo ibu. Kan iyo tu. Tapi satu se Nabi ayah, tigo ibu. Ah, kan lain nyambung ibu tu. Ha. Tiga ibu ayah, berbakti kepada ibu tigo kali, ayah satu, satu ayah tiga ibu. Itu tentang berbaktinyo, Bapak Ibu. Bukan satu ayah tiga ibu, cari deh ibu duo lai. Itu maksudnyo. Cari deh. Cari. Tapi kok rela Bapak Ibu ndak baa tu doh. Urang Pariaman rela madu, Bapak Ibu. Urang Pariaman tu banyak madu. Madu tu pai buang aia gadang tu ka madu namo tu. Madu ndak? Pai madu selalu, ya. Pai madu selalu. Ah, itu pai apo tu? PKI tu, Bapak Ibu. Sari. Lanjut. Ah, itu yang pertama sekali. Kalau sempat hati urang tuo awak sakik dek awak, sulik kito maningga, Bapak Ibu. Alqamah, seorang sahabat Nabi, rajin ibadah samo jo baliau di masajik. Alqamah. Kemudian pulang ka rumah, tibo di rumah, ruponyo ndak lamo sakik Alqamah. Sakik. Alqamah punya istri, buka dalam kitab Irsyadul Ibad. Istri Alqamah ko padusi, Bu. Ah, iyo, padusi. Samo mangecek awak kalang kaki tu. Ah, lah cari kamari. Ya, anak-anak tu mata urang tuo je sako lai. Ah. Lanjut, Bu. Ah, urang padusi Alqamah, istri Alqamah tu padusi. Pada satu hari, sakit Alqamah ini semakin hari semakin bertambah sakitnya. Tambah hari bertambah sakit Alqamah. Akhirnya datang seorang istri beliau kepada Rasulullah, "Ya Rasulullah, qad marida zauji." Suamiku sakit, namanya Alqamah. Lah payah bana sakiknyo, wahai Rasul. Diutuslah duo urang sahabat oleh Nabi Muhammad. Satu, dua, pai ka rumah istri Alqamah, mancari Alqamah untuk mangajarkan, ditalkinkan la ilaha. Duo urang sahabat diutus ka situ. Tibo dakek Alqamah, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh." Dibacoan, dijawab oleh istrinyo, kemudian dibacokan ka talingo, dibisikkan ka talingo Alqamah, "La ilaha illallah." Indak bisa Alqamah tadi manjawab, Bu. Mulutnyo terkunci. Indak bisa. Dek indak bisa ko pulang duo urang sahabat tadi kapado Rasulullah. Satibonyo dakek Rasulullah, apa kata Rasulullah? "Wahai para sahabat, baa keadaan Alqamah tadi?" Indak bisa nyo mangucapkan duo kalimah syahadat, wahai Rasul. Akhirnya Rasul turun tangan ke situ. Barangkat Rasul sampai ke rumah Alqamah, tibo di situ ditalkinkan oleh Nabi Muhammad. La ilaha illallah. Tidak juga mau. Kemudian ditanya oleh Nabi Muhammad, "Wahai istri Alqamah, apakah Alqamah ini masih punya orang tua?" "Punya, wahai Rasul." "Suruh orang tuanya datang ke sini." Orang tuanya cuma satu yang tinggal, ibunya, tapi sudah tua dan, ah, baa lo nyo ka datang kamari, bajalan lah payah. "Kalau begitu, tunggu saja ambo di situ," kecek Nabi. Pai Nabi Muhammad ka rumah ibu Alqamah. Tibo di situ, ah, kecek Nabi Muhammad, "Wahai ibu Alqamah, memang engkau, benarkah engkau ibu Alqamah?" "Iya, wahai Rasul." "Anak engkau sedang sakit sekarang. Tolong maafkan." Cuek sajo ibu tadi. "Kalau engkau tidak maafkan, aku akan bakar anak engkau daripada di akhirat nanti mendapat siksa lebih baik di atas dunia." Wahai para sahabat, cari kayu banyak, kito bakar Alqamah ko. Daripado bisuak kau dapat api narako, labiah rancak kini kito baka." Dek manyambuik ka dibaka oleh Nabi, kecek ibu Alqamah, "Ndak tahan ambo tu, yo anak ambo. Atau maafkan," kecek Nabi. "Wahai Rasulullah, pado saat ini, dari lubuk ati paling dalam, ambo maafkan anak ambo yang bernamo Alqamah." Baru baliak Nabi Muhammad ka rumah Alqamah tadi, dek lah dimaafkan oleh ibunyo, diajarkan oleh Nabi Muhammad, "La ilaha illallah." Lalu Alqamah manjawab, "La ilaha illallah." "Man kana akhiru kalamihi la ilaha illallah, dakhalal jannah." Sia urang yang akhir hayatnyo kalimah la ilaha illallah, maka dia akan mati dalam keadaan husnul khatimah, masuk ke dalam surga, kata Nabi Muhammad. Itu, Bu. Kalau ado urang sakarat, nampak dek awak, "Mak, surek tanah dulu, Mak." Dak surek tanah dibaco doh. Baco kalimah la ilaha illallah. Itu, Bu. Meninggal Alqamah di saat itu. Di saat itu, apa kata Nabi Muhammad? "Ya ma'syara syabab, man faddala zaujahu ala ummihi, man faddala zaujatahu ala ummihi, fa alaihi laknatullahi wal malaikati wan nasi ajmain." Apa maksud kito tu, Bu? Hei pemuda-pemuda, ketahuilah, siapa orang yang melebihkan istrinya ketimbang ibunya, maka dia dikutuki oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, dan dikutuki oleh para malaikat, dan dikutuki manusia, sekalian mereka mengutuki orang yang melebihkan istrinya ketimbang ibunya. Tapi apak-apak dah sayang ka istri nyo mah ko. Ibu sakik padian sajo nyo. Istri mamanggia saketek nyo, Allah, kancang ka istri. Kan ado jo baitu. Ado lo istri ko ndak sanang lo ati suami tu mancaliak induaknyo sakik. Cuma di siko lai indak nampak dah. Alhamdulillah. Istri yang nomor satu adalah sang suami. Kalau suami yang nomor satu adalah ibu. Istri yang nomor dua. Yang bagus. Eh, paham tu, Bu? Di zaman Nabi ado tu. Ini seorang sahabat. Ini istri sahabat. Nabi Muhammad berjuang, berperang sabilillah sama sahabat ini. Apa kata sahabat ini kepada istrinya? "Wahai my wife." "Yes, my husband." "Hai istriku, wa anti la takhrujin, engkau tidak boleh keluar hatta arji'a ila huna, sahinggonyo aku kembali ka rumah ko." Apa pesan suami? Ah, jan kalua rumah sabalun ambo pulang. Oi, baparang, Bu, bilo ko pulang, ah? Takah mati tu, bah. Jan pulang. Ruponyo urang tuo parampuan tadi sakik, satu riwayat ibu, satu riwayat ayah. Ma, yang jaleh urang tuonyo sakik, satu riwayat ibunyo sakik. Sakik, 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 datang utusan ka ibu ko. Caliak kecek ka anak ambo, tek ambo sakik. Datang utusan, "Wahai anak si anu, induak engkau sakik. Caliaklah, samakin hari samakin parah sakiknyo." Ah, kecek anak tadi, "Ambo ndak ado izin untuak kalua rumah. Ambo ndak ado izin untuak kalua rumah. Suami ambo pai baparang di jalan Allah." Pulang utusan tadi. Ruponyo bisuak arinyo capek carito maningga urang tuonyo tadi. Dek maningga, datang utusan daripado pihak urang tuo, pai manamui anaknyo. "Eh, parampuan, induak engkau lah maningga. Nyo ka dikabumian lai, ka dimandian lai, ka dikafan, ka disolat lai. Caliaklah yang tuo tarakhir sakali ko." Ah, kecek anak tadi, "Ambo ndak ado izin kalua rumah. Suami ambo alun pulang." Nah, akhirnyo berita iko disampaikan kapado Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Apa kata Rasul? Kalau memang begitu taatnya seorang istri kepada sang suami, beruntunglah orang tuanya yang meninggal tadi. Allah sudah mengampuni dosa ibunya karena mempunyai anak taat kepada sang suami. Suamiku Arjunaku, istriku Julietku. Cie, berumpan. Ado urang di siko model tu, Bu. Jan kalua rumah, kecek suami. Nyo pai malala, ado ndak? Oh, banyak mau urang. Iko, Bang. Nah, ndak kan ado tu, ah. Tu apo namo lain? Penutur namo. Bang tanyo tadi, lain cik. Tunjuk tak lah. Ambo tak ado minta teh talua, teh susu, teh daging, urang tu. Ah, ka Pak Jorong ka angku Majlis Sati yo, Jen. Ah, Jen, ka Majlis Sati. Ka Pak Jorong sabarang lah, ka atas. Iyo, bana. Ustaz nak minum itu. Eh, terus. Tak apa. Terima kasih banyak. Dia tak bagi dah. Ah, kan? Lanjut, Bu. Apa pertama sekali. Jadi, kalau orang tua tidak kita doakan, kita mendoakan diri kita saja, kita mentang-mentang lah kayo, lupo kacang dengan kulit. Lupo anak dengan urang tuo. Ah, tu disampaikan oleh Haji Rhoma Irama dulu, yang balagu, Bapak Ibu. Hai manusia, hormati ibumu yang melahirkan dan membesarkanmu, darah dagingmu dari air susunya, jiwa ragamu dari kasih sayangnya. Segera dapatkan kaset dan CD-nya di toko ternama terdekat. Bila kau sayang pada kasihmu, lebih sayanglah pada iyo tu, Bu. Bila kau taat pada rajamu, lebih taatlah pada iyo tu. Oh, santriwati, santriwan, santriwati. Iyo nak? Sia yang dapek beko kito agiah hadiah. Jadi, ado piti. Oh, ado. Masih ado. Di bank juo banyak piti. Cuma ndak piti awak. Sia dapek, eh. Kalau tagantuang beko ndak agiah piti dah. Ha, tu sia dapek beko, capek beko. Santiang. Kito tes beko. Lanjut, Bu. Lanjut. Ha, tu. Didoakan urang tuo. Allahummaghfir li dzunubi wa liwalidayya birahmatika ya arhamar rahimin. Jadi, Allahummaghfir li dzunubi birahmatika ya arhamar rahimin. Ya Allah, ampuni dosaku. Dosa kedua orang tuo ndak kito baco, termasuk dibenci oleh agama Islam. Ha, tidak boleh. Doakan kedua orang tuo awak. Allahummaghfir lana dzunubana wa liwalidaina warhamhuma kama rabbayana shighara. Doakan kedua orang tuo awak. Kalau ndak sempat kita doakan, maka rezeki awak kurang barakat. Iza tarakal abdu du'a lil walidain fa innahu yanqati'u anhu rizqu. Apabila anak meninggalkan berdoa untuk kedua orang tuanya, maka terputus barakat razaki anak tersebut. Banyak razakinyo, cuma barakat ndak ado. Ang kato barakat, al barakatu tazidul khair. Barakat adalah manambah kebaikan, tu namonyo barakat. Lanjut. Lanjut. Ah, samo ambo tukang parkir malam tadi. Oh, balanta kecil. Lanjut, lanjut. Ndak apa-apa tu, tu sama sekali. Doa urang tuo awak, contoh awak sajo. Tak ado urang tuo, tak ado awak tu. Iyo bana. Ah, mako doa urang tuo awak. Lanjut, poin pertama sekali. Yang nomor dua, termasuk dibenci oleh agama Islam, rajulun aw imra'atun yaqra'ul Qur'an wa la yaqra'ul Qur'an fi kulli yaumin mi'ata ayah. Seorang laki-laki atau perempuan yang membaca Al-Quran satu kali baca tamat 30 juz atau dua juz, tiga juz, kemudian selanjutnya dia tidak membaca Al-Qurannya lagi. Ah, tu. Jadi, sancak apa? Yaitu berkekalan. Sekali baco tamat Al-Quran, kemudian setiap hari yang kurang daripada 100 ayat, itu termasuk dibenci oleh agama Islam. Kalau bisa sekurang-kurang satu ayat, atau Sufyan As-Sauri tadi, Bapak Ibu. Rajulun aw imra'atun yaqra'ul Qur'an wa la yaqra'ul Qur'an fi kulli yaumin mi'ata ayah. Sekali baca Al-Quran banyak, tapi setelah itu nyo ndak baca Al-Quran, lai dibaca ka dua ayat, serancak-rancaknyo, sekurang-kurangnyo adolah 100 ayat. Kalau ndak ka tamat, awak baca Al-Quran 100 ayat. Itu kato baliau dalam kitab Tanbihul Ghafilin. Lai paham tu, Bapak Ibu? Al-Quran. Man qara'al Qur'ana fi sholati falahu bi kulli harfin mi'atu hasanah. Sia urang mambaco Al-Quran dalam sholat, maka pahala baginya satiap huruf adalah 100 kebaikan. Alif Lam Mim. Bara lo tu, Bu? Bara lo tu? 300. 300. Alif lam mim tu kan tigo huruf. Nah. Dalam solat barapo pahalonyo? Wa man qara'al Qur'ana fi ghairi sholati ala wudu'in falahu bi kulli harfin 25 hasanah. Siapa orang baca Al-Quran di luar solat dengan berwudu, maka pahala baginya setiap huruf adalah 25 kebaikan. Gadang apo saketek tu? Gadang apo saketek? Gadang pahalo. Sahuruf tu. Kalau tidak solat dibaliak Al-Quran kito baco, barapo pahalonyo? Wa man qara'al Qur'ana fi ghairi sholati ala ghairi wudu'in falahu bi kulli harfin asyratu hasanah. Siapa orang membaca Al-Quran di luar solat dengan tidak berwudu, maka pahala baginya setiap huruf adalah 10 kebaikan. Saking besarnyo pahalo membaca Al-Quran. Man qara'al Qur'ana fi ghairi sholati. Dalam hadis lain, man qara'al Qur'ana fastazharahu fa ahalla halalahu wa harrama haramahu adkhalahu Allahul jannata wa syafa'ahu fi asyratin min ahli baitihi kulluhum qad wajabat lahumun nar. Sia urang mambaco Al-Quran, kata Nabi Muhammad, lalu dijelaskan, yang dihalalkan oleh Al-Quran dihalalkan, diharamkan oleh Al-Quran dihalalkan, maka Allah akan masukkan dia ke dalam surga dan memberi fasilitas, memberi syafaat kepada 10 keluarganya yang telah diwajib masuk ke dalam neraka. Bisa kito manolong bisuak, Bapak Ibu. Ko keluarga awak, satu, dua, tiga, empat, lima, enam, tujuh, lapan, 9, 10. Iko penghuni nerako. Tapi berkat awak membaca Al-Quran, rajin membaca Al-Quran, bisa awak memberi syafaat, diizinkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala untuk memberi pertolongan kepada orang tua kita, kepada sanak famili kita yang telah diwajibkan 10 orang masuk ke dalam neraka. Amin. Amin. Tu gadang pahalo tu, Pak. Kenapa? Al-Quran adalah kalam Allah. Kalau pengen Bapak Ibu berbicara sama Allah, ado caronyo. Baco caronyo, baca Al-Quran. Man arada ayyatakallama ma'allah falyaqra'il Quran, kata Nabi. Siapa orang pengen berbicara sama Allah, tolong baca Al-Quran. Dia pengen ibu-ibu mangecek sama Tuhan. Apa tu? Baca Al-Quran. Ah, tu. Dah sama mangecek Tuhan. Tu mako dalam ibadah solat itu seperti Al-Fatihah, kan terbagi duo, Bu. Ado untuk awak, ado untuk Tuhan. Ah, sembah Tuhan baru minta. Bara untuk awak, bara untuk Tuhan. Bismillahirrahmanirrahim. Zakarani abdi. Kecek Tuhan langsung dijawab. Ado urang sumbayang nan ndak baco bismillah. Tapi dalam kitab Bulughul Maram, para sahabat pernah mensirkan bismillah, bukan tidak baca. Allahu Akbar. Alhamdulillah. Nah, bismillah baca. Alhamdulillahirabbil alamin. Di urang kini kan ndak. Alhamdulillahirabbil alamin. Kalau mazhab Imam Syafi'i, kalau baca bismillah, disirkan tu boleh. Tapi jan taganggu urang di lua. Ganggu urang balakang bakato tu. Dia baca bismillah, ndak lah. Rancak sajo kito jaharkan. Buka dalam kitab Bulughul Maram. Dijaharkan. Dah paham tu, Bu? Kalau nak baco bismillah, ada apa Tuhan tu tak ada. Tapi kalau baco, buka dalam kitab, yaitu, lupo kalau kitab, Bu, ya. Biaso lupo ndak? Ya, Ibu. Khazinatul Asrar, halaman 85 kalau ndak salah. Dalam kitab tu diterangkan, Bismillahirrahmanirrahim. Dijawab oleh Allah, "Zakarani abdi, hambaku telah menyebutku, hambaku telah mengingatku." Kalau awak baco bismillah, Alhamdulillahirabbil alamin, hamidani abdi, hambaku telah memujiku. Ar-Rahmanir-Rahim, kecek awak. Asna alayya abdi, hambaku telah manyanjungku. Maliki yaumiddin, majadani abdi, hambaku telah membesarkanku. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Wah, alah. Nanti bola iya sa cari lagi. Iyyaka na'budu, iyyaka nasta'in. Haza li abdi wa li abdi, haza li abdi wa li abdi ma sa'ala. Iko untuak ambo-Ku, kecek Tuhan, untuak ambo-Ku apa yang ia minta. Takana dek awak iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, jawi takana dek awak. Akan Engkau, wahai jawi, kami menyembah, akan Engkau, wahai sapi, kami minta tolong. Nah, ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi, sampai akhir, waladdallin. "Haza li abdi, wa li abdi ma yas'al." Iko untuak ambo-Ku, dan untuak ambo-Ku adalah apa yang ia akan minta. Waladdallin. Ah, kito jawab, Bu. Buliah diisi dengan Rabbighfirli wa liwalidayya. Amin awak tolong samo dengan amin imam. Fa in tawafaqa ta'minuhu ta'mina imamihi dakhalal jannah. Sia urang nan samo aminnyo dengan amin imamnya, maka dia masuk dalam surga. Allah akan ampuni dosanya. Jan dioper lo imam dulu. Waladdallin. Nanti sebentar. Amin, samo awak jo imam mambaco amin. Waduh, waladdallin. Amin. Imam, amin. Cek imam. Nyo jan dibantian sabanta tu, Bu. Antaro waladdallin jo amin tu. Kalau ndak barantian, berarti kecek urang amin ko tamasuak sabagian daripado Al-Fatihah. Eh, paham tu, Bu? Waladdallin. Nanti sebentar. Amin. Amin yang hurufnya ada empat. Alif, mim, ya, nun. Buka dalam kitab Khazinatul Asrar. Alif tasurek di tiang aras, mim tasurek di kursi, ya tasurek di lauh, nun tasurek di kalam. Sia urang mambaca amin yang bahuruf, maka bergetar bergoyang aras, kursi, lauh, kalam. Mangarinyo, ndak baranti-baranti doh. Disuruah oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Eh, aras, kursi, lauh, kalam, uskunu, diam kamu aras, kursi, lauh, kalam. Ah, jawaban Bapak Ibu. La naskunu hatta taghfira dzunuba man qala amin. Kami tidak akan diam, ya Allah Tuhan, sebelum Engkau mengampuni dosa orang membaca amin. Apa kata Allah? "Qad ghafartu dzunubahum." Ah, saya sudah mengampuni dosa orang membaca amin. Barunyo baranti. Taruih. Taruih. Satu baru. Taruih. Fadilah amin yang pada huruf yang kedua adalah amin huruf yang empat. Alif tertulis di dahi, di jihat, di kaniang malaikat Jibril. Mim di kaniang malaikat Mikail. Ya di kaniang malaikat Israfil. Nun di kaniang malaikat Izrail. Siapa orang membaca amin yang empat huruf, amin, maka sujud malaikat yang berempat. Apa kata Allah? "Ya malaikati irfa'u ru'usakum." Wahai para malaikatku yang berempat, bangkitkan kepala kalian. Ah, jawaban para malaikat, "La narfa'u ru'usana hatta taghfira dzunuba man qala amin." Kami tidak akan bangkitkan kepala kami, ya Allah Tuhan, sebelum Engkau mengampuni dosa orang membaca amin. Qad ghafartu dzunubahum, saya sudah ampuni dosa. Boleh? Dosa orang yang membaca amin. Ah, baru barantinyo, Bapak Ibu, bara gadang pahalo membaca amin. Pakai ko ndak? Tak usah. Ah, tak usah. Ya, gadang pahalo tu, Bapak Ibu. Membaca Amin. Amin. Jadi, makonyo adab berdoa itu buka dalam kitab Mu'jizatul Mukmin ada 10. Salah satunyo, eh, nan mudo-mudo, tu nan gadih-gadih, ah, nan bujang-bujang. Ah, di siko tangan, Pak. Nabi Muhammad ada tiga cara berdoa beliau. Waktu setelah beliau berjuang, berperang fisabilillah, "Ya Allah, masih adakah perjuangan yang lebih dahsyat daripada ini?" Oh, pakai tangan beliau. Yang nomor duo di siko, nomor tigo di siko. Nampak bulu katiak Nabi Muhammad. Katiak Nabi Muhammad tak samo jo awak. Awak ado pantun warga Budu, warga Budin, katiak samo bulu, baunyo buliah lain. Baik, kami yang berjawi. Nabi Muhammad tak. Harum, harum. Apa buktinya, Bu Ustaz? Kita buka dalam kitab Miftahul Jannah. "Man arada ayyasumma raihati falyasummal wardal ahmar." Siapa orang yang pengen membaun baunku, kata Nabi, maka hendak ciumlah baun bunga mawar. Dua saja bunga kita ambil, Bapak Ibu. Satu bunga mawar, duo bunga cayam, banyak harum. Model itu harumnyo Nabi Muhammad. Di siko baliau, Bu, ko pintu rumah baliau, sakilo jaraknyo, terbaun harum Nabi Muhammad. Awak mandi pakai sabun, sirih pakai lulur, segala macam, basumpik iduang, batuang rambut, segala macam. Nan baun katiak, tak baun juo. Samo Nabi Muhammad, Wanda? Ndak. Indak. Nabi Muhammad mangko ndak pernah diingkari pilangau. Ndak pernah manguap samo jo awak. Kalau awak kepala wai. Oh, kamu cabiak kan agak talingo ko. Nabi Muhammad tu ndak pernah. Nabi Muhammad, kalau maludah tu buah, diambiak daripada sahabat, diadokan ka tangan, sehat urang sakik dia. Kalau ustaz kini, diambiak ludah ustaz, diadokan ka tangan awak, baa ni ya? Ah, batambah kada awak ciek lai. Tu Nabi Muhammad. Pipis baliau di situ, marabuik para sahabat mancaliak, ndak ado bekasnyo doh, Bu. Babau ni ndak. Kalau awak pipis ndak bapakai, tu ndak lamo tu doh. Nabi Muhammad indak pakai bayang-bayang saat berjalan di siang hari. Cubo caliak siang bisuak. Kalau ndak pakai bayang-bayang, awak bajalan ari paneh tu, buah capek je lah awak baduduak lai. Duduak. Oh, ndak lamo lah ko tu. Ah, tu beda dengan Nabi Muhammad, buah. Sebenarnya banyak. Eh, urang Minang ado lo cara berdoa. Nomor empat. Di ma tangannyo, Bu? Ko lah itu. Ndak fokus awak ni, ni. Ko lah. Mari sebentar, beko langsung minum. Ko lah itu. Bu, Nabi Muhammad kan tiga cara berdoa tadi, cara tangan beliau. Kalau awak nomor empat, ah, awak urang Minang ko di lutut. Ah, ya Allah, itu namanya pasrah tapi indak rela. Engkau agiah ambo rasaki ndak baru, Tuhan. Ndak diagiah ndak baru, oh, tu doh Tuhan. Ah, tu bapak diangkat. Ya Allah. Ah, itu dulu, eh. Ada berdoa. Lanjut, Bapak Ibu. Lanjut. Nomor berapa tu? Duo. Ah, nomor berapa tu? Ah, di siko jo baru lalu. Oh, itu. Nomor duo. Apolagi kok di luar rumah beko. Ditanyo suami awak, "Baa lambek pulang?" "Angku Katik lamo bana ceramah." "Ah, kaji, eh. Banyak 10 macam kecek tadi." Tu, bah. Dak ado takana ciek tu, bah. Manga kau pai ka surau ti, ambo pai lalok je, ka tonggaknyo keceknyo. Ah, kecek iblis kapado syaitan, "Wahai syaitan, beko penceramahnyo dari Padang Magek, aslinyo urang Solok. Tolong bisiak ka talingo bapak ibu ciek," kecek iblis kapado setan. "Jadi," kecek setan. "Bara kamu bisiak?" "Tigo," kecek iblis. "Mano tigo?" "Satu, wakatu Angku Katik bacaramah, cari-cari tampek duduak bakeh basanda." Lah dapek tampek duduak bakeh basanda, cari kawan bakeh mota, cek. Lah dapek kawan bakeh mota, pintu tabukak, ari lah malam, caliak-caliak jalan kalua, cek. Bisa tiang tu. Tu mako banyak urang, kalau apobilo ceramah, dia basanda ka tonggak tu. Ndak di siko je ambo doh. Di siko, insya Allah, samo. Samo tu. Ya, samo basanda, cek. Ndak doh. Ndak mota. Alhamdulillah, tu dah bagus. Lanjut, Bu. Lanjut. Bu, baru etong deh, Bu, mo. Ambo TK nak tamat dah. SD lain. Nah, nomor dua. Tiga. Apa nomor tiga? Yang termasuk dibenci oleh umat Islam. Rajulun aw imra'atun dakhalal masjida summa kharaja wa lam yusalli rak'atain. Seorang laki-laki atau perempuan masuk ke rumah Allah, masuk ke dalam masjid, lantas ia duduk tidak sembahyang sunat tahiyatul masjid dua rakaat. Berapa banyak anggota BKMT, berapa banyak BKMT kabupaten, kecamatan, korong, kampuang. Kama? Pai BKMT. Tibo di masajik kan langsung duduak sakali. Ado lalok pakai jauah boto kan. Ah, tu banyak eh tu, Bu. "Iza dakhala ahadukumul masjida fala yajlis hatta yusalli rak'atain." Apabila seorang kamu masuk ke dalam masjid, jangan duduk, kecek Nabi, sebelum kamu salat dua rakaat. Wan nabiyyu yaktubu, Nabi Muhammad itu sedang baca khutbah. Buka dalam kitab Irsyadul Ibad. Beliau sedang baca khutbah hari Jumat, rupo masuk seorang sahabat ke masjid, namo si Sulek. Si Sulek namo, Bu. Pakai ya dia situ, ya tasydid isfaq untuk merindukan. Nabi Muhammad baca khutbah. Nampak urang baru masuk dalam masjid, duduk sekali. Apa kata Nabi? "Ya fulan, ashallaita, wahai si anu, adakah engkau telah sembahyang dua rakaat?" "Lamma ya Rasulullah, belum, wahai Rasul." Apa kata Rasul? "Fulan, qum, fasalli rak'atain summa ijlis." Berdiri, kemudian sembahyang dua rakaat, kemudian baru kau duduk dua, kau baru duduk, tak dua rakaat, duduk dulu, eh. Ah, tu. Eh, paham tu, Bu? Eh, paham tu, Bapak? Urang sedang baco khutbah sajo, ha? Awak baru masuk masjid ko, Bapak boleh banyak, mah. Ado sabagian ustaz, kalau lah baco khutbah khatib di atas mimbar, awak baru masuk hari Jumat, ndak buliah awak sambayang sunat. Di ma ndak buliah? Ko alasannyo. Nampak? Boleh. Yang tidak boleh itu langsung duduk sekali. Kadang-kadang apak-apak jujur kepada ibu, "My wife, yes, my husband. Ambo pai Jumat, iyo, ari 9.30 tu." Ndak picayo dek ibu. Kalau ndak picayo, Bu, tu caliakan, kalau ado suami wak mangecek model tu, turuik bisuak, iyo lah ka masajik, pai. Paliang-paliang baranti di lapau dakek masajik tu. Lah banyak ustaz, lah banyak khatib yang mambaco khutbah, yang apak-apak tadi yang minta izin ka ibu pai masajik 9.30, alun jo masuak ka dalam masajik, gitu. Lah ikamat urang baru jo masuak sabagian, ndak sado doh, Bu, ah. Ndak sado doh, Pak. Banyak tu. Ah, baco tu. Ah, ruponyo, ado ciek-ciek suami, lah inyo capek masuak ka dalam masajik, basanda di masajik. Ah. Lai kamat urang nyo masih lalok juo, nan di ateh lah tibo di bawah, nan bawah tibo ka ateh. Di toko aku dulu. Eh, urang lah baco ikamat, gua bapete-pete apak aku nampak di ambo. Bapete-pete apak aku nampak di ambo. Ndak ado dio ulang bauduak baliak tu, Bu. Apa kata Nabi? "Al-ainani wika'us sa'i, fa iza namatal ainan intalaqal wika', faman nama falyatawadda." Kedua mata ini tali pinggan pintu dubur, kubul sabalah ka muko, dubur sabalah ka balakang. Fa iza namatal ainan, manakala kedua mata ini tertidur, takalo lapeh tali pinggan pintu dubur sabalah ka balakang. Faman nama falyatawadda. Sia nan lalok ka masjid, wajib hukumnyo maulang bauduak baliak. Ah, tu takalok sabanta tu, ah. Bauduak dulu dak baa lah. Iyo, dak baa lah. Itu dek kaji, Bu, muko takantuaknyo. Kalau anak urang, anak urang tu baco dak takantuak, ah. Oi ama, oi ama, jan dipaso denai kawin jo urang tuo. Sampai pagi tu, yo. Denai ka diketek, alun balaki gitu, yo, sampai pagi tu. Jadi kalau pengajian, alah, sudah kok baliak pado rumah. Hari Jumat perhatikan apak-apak tu, Bu, ah. Padohal di dalam masjid, tolong aktifkan HP Anda. Lah. Apak-apak nan takalok tadi kan, ditokok tu. Bapete-pete. Itu najis tu, Bu. Pernah sampaikan, Ustaz. Itu najis tu, Bu. Ha, kecuali aia ludah urang mangecek tu, buka dalam kitab. Ha? Dalam kitab Majmu' Musta'mal. Puh, kotor, tidak najis. Eh, puh, kotor, tidak najis, sah dibawa sumbayang. Eh, selero awak tu dah. Tapi kalau urang lalok, iko aianyo daripado paruik gadang. Janiah, kok iko janiah, Bu. Baunnyo 99, 100 kurang ciek. Tu najis tu. Lapeh uduak najis. Apak-apak ambo caliak masajik tu langsuang masuak siko buah. Tu iyo bana, tak bagarah je urang. Rakaat partamo batua sumbayang apak-apak ko. Rakaat nan kaduo babunyi lo ape sabalah kida. Lul, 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 lul. Patahkan tu. Lupo dak mau baranti. Ternyata musiknya musik SMS. SMS kalau Nabi cek lagu kalau baranti dia tu. Ibo tasawuf at-tahiyatul mubarakatus shalawatut thayyibatu. Baru inyo baranti HP tadi. Sia urang jadi buku, eh? HP yang mati. Ah, tu nan paling banyak tu buat. Tu mako ambo dak suko samo bapak. Iyo. Panjang dak suko lagi samo apak-apak yang marokok di WC. Ah, sampai lain sampai tu. Asok rokok ka iduang, asok sirik ka iduang lo. Ah, tu. Cuma di siko ado bapak yang marokok di WC tempat tu. Alhamdulillah. Iyo kan iyo tu, Bu. Iyo, iyo, ah, di WC. Iyo. Macam lek ke mu, eh? Iyo, cari. Ambo baliak tampek ambo tu Simpang Goba tu, ha. Karena ambo, yo, kalua salasai subuah tu, lah barasok di WC tu, Bu, iyo bana. So, ambo tunggu, salah mai. Sok di WC pagi tu, sini. Ruponyo, tanjaleh jo urang lah sumbayang jo alun nyo, Bu. Urang lah basuah muko jo alun tanjaleh je, kan. Apo lo sumbayang jo. Nah, lah barokok di WC tu. Tambah apo cari rokok tu? Asok rokok dulu. Asok WC tu. Alah ka iduang pe. Patuik bapak ko capek mati. Ambo saketek datang saat pangajian. Ko nan hadir je datang pe. Iyo, tak hadir je. Alah mati tu datang lah. Lanjut, Bapak Ibu. Tidak boleh masuk dalam WC tu lah, ya. Betul, WC. Dimasuk ke dalam masjid, tolong sembahyang duo rakaat, baru awak duduk. Ini termasuk dibenci oleh agama Islam. Kalau awak masuk ke dalam masjid, langsung duduk sekali, indak sembahyang sunat duo rakaat. Namonyo tahiyatul masjid. Lai paham tu, Bapak Ibu? Ado kecek, kecek sebagian urang, "Eh, kalau diganti tu." Ha? Lanjut. Ah, tak kuat. Cubo ulang baliak. Nomor barapo sabanta ko baru? Tigo. Ha, tu dia manyimak namo tu. Sami'na wa ata'na, kami danga, kami ikuik. Tanak nasi, uwok lado, tunggu sabanta ka dimakan. Danga kaji nangko ka dado, guno ka diamalkan. Iyo, Bu? Bagus. Next selanjutnya, nomor empat. Oh, nomor empat. Rajulun aw imra'atun yamurru alal maqabir wa lam yusalli alaihim wa lam yad'u lahum. Apo sawak tu? Seorang laki-laki atau perempuan lewat di padang pakuburan, lantas ia tidak memberi salam. Assalamualaikum ya ahlad diyar, assalamualaikum ya ahlal kubur, wa inna insyaallah bikum lahiqun. Pada satu saat kami akan pergi berangkat bersama engkau. Lepas tu, Bu. Ha. Kini indak urang lamo-lamo nan mati tu, Bu. Saya percaya Bapak Ibu. Ha, kami, guru pondok kami kehilangan lo seorang Bapak Ibu, sudah meninggal patang. Kalau tak salah hari apa dia? Ah, sakik ibu. Pagi-pagi, nyo dek lah guru kan, dak jago dek anak murid dah. Sangko kok lalok kan itu kan, sagan anak murid manjagokan. Rupo lah siang ado anak baru, baru masuk ka pondok, ka mandoa kan itu istilah kan, bajago lampu tadi ko. Dia bajago ko, rupo ambo ko. Baru ko. Imbau lah ambo kawan sabalum asar. Angku Katik. Angku Fadli, Angku Katik, cik kata tadi, Angku Tamrin. Inyo lah baco Yasin samo-samo, Katik. Babaco ya, babacokan Yasin. Takajuik ambo, Bapak Ibu. Mano ambo simpan? Takajuik ambo, trauma ambo. Eh, ambo pondok cari. Jadi, siap asar, bantar, dapek kesepakatan bantar ka kampuang Kayu Mindai. Tibo di kampuang sekitar setengah jam. Mudo baru lewat ini tu. Kemudian, sahari sabalum itu, urang Padang Bangkek asli. Angku lu tu, lah baranak tigo, kalau tak salah. Bawah. Iya, yang di Pauh. Yang di Pauh. Yang di Pauh tu. Ah, yang di Pauh tu meninggal. Ada sakit lah. Tak ada sakit tu. Malam ni cari apa tu, cik apa tu kan? Ah, cik apa nonton main bola kan? Cik sebagian kan. Ah, balik situ tu, buat susu tu anak ni tambah kan. Langsuang sakali. Ah, tu kamatian ko, Bu. Ndak ado ko mangecek-ngecek ka awak tu. Kami ka datang 10 tahun lai, ndak ado tu doh. Ah, ko gunonyo kito hadir pado malam kini, Bu, untuak mancari tu isuak. Tali-tali juo-juo, kini-kini, isuak-isuak ndak bisa tu doh. Untuak kini, kini juo kito cari, untuak bisuak kini juo kito cari. Paham tu, Pak Ibu? Ah, mudah-mudahan kito mandapek mati husnul khatimah. Itu yang kito harapkan, Pak Ibu. Sehingga itu dunia tu nyo. Piti nan banyak tu, banyak tak kito balanjo tu. Rumah tu tingga, sawah tu tingga. Kain basah dibawa mandi, sudah mandi dibawa pulang. Kalau bapak-bapak, ibu-ibu nan kayo lah mati, harato banyak dibagi dek urang. Kain basah dibawa mandi, sudahlah mandi dibawa pulang. Kalau bapak-bapak nan ganteng lah mati, istri bapak-bapak diambiak dek urang. Iyo tu, Pak? Iyo. Jadi batanyo ambo ka bapak, ma nan rancak inyo mati pado awak dulu, Pak? Ajak awak, bialah mati istri awak dulu. Jom cakap lai, Bu, siko. Di rumah sajo cakap, Pak. Ndak. Dia manyabuik dulu. Bialah inyo dulu mati. Dulu mati ke iyo, dari kacak dengan rumah mati dulu. Tu bisa kito buktikan, Bu. Awak ko tangah-tangah buah baru lahia dulu. Mati induak awak. Kiro-kiro awak ko, Bu, digadang dek urang tuo laki-laki atau babini ciek lai? Iyo, babini. Kok tahu? Iyolah. Ha, ha. Banyak. Kebanyakan, sebagian indak. Awak baru lahia, suami mati, ayah awak mati juo, awak baru lahia. Awak tingga jo amak. Kiro-kiro awak digadang dek amak atau balaki ciek lai? Ah, digadang dek amak. Tu mako tigo banyak satu. Ibu, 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 ayah. Ibu, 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 ayah. Ibu kaulah wanita yang mulia, derajatmu tiga tingkat dibanding ayah. Iyo ndak? Hamil 9 bulan, melahirkan kalau ndak iduik mati, kemudian menyusukan selama 2 tahun, yang tigo ko ndak pernah ado pado bapak tu doh. Laloklah anak dakek apak tangah malam, lah baumua satahun. Manangih, ya. Sia nan ka mambarasiahan beko dulu, Bu? Kok pipis, kok, oh, sagalo macam. Iyo, dek apak tu. Dibicik dalam baru, anak kau piak, anak kau jago piak aja nya. Abih tu parasaian amak bapak ini. Iyo, pun nak tu, Bu. Iyo. Amak ambo padusi lo, Bu. Apak ambo laki-laki nyo. Iyo, iyo bana. Iyo, iyo. Iyo. Tu urang pek, Bu. Lewat di pandang pakuburan, baco salam. Assalamualaikum ya ahlal diyar, assalamualaikum ya ahlal kubur, wa inna insyaallah bikum lahiqun. Baco tu. Awak pada suatu saat pasti akan manyusul ka situ. Tu adab tu, Bu. Mako haram kito malangkai-langkai kuburan. Kuburan tu kuburan masal kan, ya, kito kan malompek-lompek sagalo macam. Duduak sajo di ateh kuburan tu tak buliah. Apo mukasuiknyo? Pas yang tantang latainyo tu, Bu. Kalau tembok tu nampak, tu dalam pangajian tu. Kito kini kan di siko lah lahat, Bu. Kuburan kan? Kuburan ko lah lahat. Kito nak bagonjong kan di siko kan? Sabananyo bagonjong ko masuak inyo tu, baitu bagonjong, Bu. Dak nan kosong iko bagonjong lah. Mako kalau manggali kuburan di siko, takali di tulang mayik. Eh, galak mayik lah. Eh, keceknyo kan. Tu makonyo, Bu. Kalau ambo ndak lah pernah magek tu, ambo tarang tu, Bu. Eh, rongku kamari saketek. Baliau ko di siko kini, kecek ambo. Memang tanah kosong di siko, yang lahat di siko, di siko nyo kini, aku yang digonjong tu. Kalau urang kafir ndak samo data jo bumi, tu bedanyo kuburan. Lai sampai nan kito doakan sampai. Baru aja sampai. Nabi Muhammad tengah malam, baliau di Madinah, baliau tinggalkan isteri baliau di rumah. Terbangun Nabi Muhammad, baliau tinggalkan isteri di rumah, baliau pergi ke kuburan Baqi. Allahummaghfir li ahli Baqi Gharqad. Ya Allah, ampunilah orang berkubur kuburan Baqi Gharqad yang banyak duri. Dulu kayu baduri banyak situ, Bu. Tapi kini ndak ado lai, lah padang pakuburan kini. Sia sajo urang maningga di Madinah, di situ padang pakuburannyo. Tu, Bu. Nabi Muhammad mandoakan orang sudah maninggal. Masa awak ndak buliah? Kalau ado Bapak Ibu picayo ndak ado, ndak sampai doa urang iduik pado urang mati, mati dulu. Oh, tu doa. Ibu, sampai. Ado lah ambo protes urang, Ustaz. Ambo saminggu yang lewat, Ustaz, mangirimkan Al-Fatihah pado urang tuo ambo, Ustaz. Lai sampai tu, Ustaz? Ambo jaka jaweknyo. Al-Fatihah yang Ibu kirimkan saminggu yang lewat, lai baliak pulang, Bu, kecek ambo. Mano baliak, Ustaz? Kalau ndak baliak, berarti sampai. Ibu, itu bukti tu lah, ndak baliak tu. Tibo baliak, ko Al-Fatihah, tibo rumah baliak lah, sampai tu. Sampai. Lanjut. Lanjut. Lah tibo urang japuik ya, Mak? Boleh? Ni, boleh. Boleh. Tunggu. Lewat di padang pakuburan, tolong baco, baiak itu ndak tantu urang lewat. Itu kuburan sia ko, kuburan sia ko. Baco salam. Satu riwayat, andai kato tahu kito bahwa dosa orang yang duduk di atas kuburan orang sudah meninggal itu, labiah rancaknyo dibaka ikuanyo jo api. Ha, jo api jak jo aia dah. Kan? Habis tu pengaruhnyo baik. Nomor barapo tu, Bu? Iyo kan? Nomor barapo tu? Nomor 4 tu bagus. Selanjutnya nomor 5. Siko je baru, Pak. Apa yang nomor 5? Kita masuk ke sini. Rajulun dakhalal madinata fi yaumil jum'ah, summa kharaja wa lam yusallil jum'ah. Seorang laki-laki keluar masuk ke kota Makkah, atau ke kota Padang, atau ke kota Padang Panjang, kota Solok, kota Jambi pada hari Jumat, lalu ia pulang, tidak sempat sholat Jumat dua rakaat, termasuk dibenci oleh agama Islam. Mako, utamokanlah bajalan tu jan di hari Jumat. Kalau hari Jumat nah, yang sarancaknyo, kecuali awak musafir, itu boleh, Bu, eh. Awak dak musafir, awak dakek je dah. Pai Padang Panjang kan dakek, Bu. Dak sah kito musafir di Padang Panjang doh. Dak sah mangkasar awak doh, dak sah manjamak. Dakek kan? Kecuali ka Padang. Ado pun di hari Jumat kan, baliak. Sempat awak hari Jumat. Awak contoh je nyo, tu berbahaya. Masuk awak ka kota, kota Padang Panjang, kota Padang, kota Payokumbuah. Baliak, kemudian awak utamakan Jumat, di ma Jumat lah, di ma urang suko Jumat, awak Jumat lo. Ndak buliah, ndak sempat berjumat. Padahal awak status awak indak musafir jauah. Kalau musafir jauah, boleh awak tidak berjumat, diganti saja dengan sholat zuhur itu boleh. Iya. Fa in kharajal waktu au udimatil asrat, jika keluar waktu atau jika anu diurangkan salat, salat Jumat tu adolah, oh, awak sumbayang berjamaah. Kalau awak surang tingga baliak, atau wakatu Jumat habis, waktu zuhur habis, mako dibueklah mangkada sumbayang Jumat, dibuek zuhur ampek rakaat. Abih tujuah urang nan tingga sumbayang Jumatnyo, tasawuf dapek malimpah. At-tahiyatul mubarakatuh salawat. Awak tibo. Bara kito buek tu, Pak? Usalli sumbayang Jumat duo rakaat, tambah ampek, indak ulang usalli tu doh. Itu sajo, ako nan sumbayang jadi-jadian. Usalli Jumat duo rakaat, tapi awak buek zuhur ampek rakaat. Batu, indak dapek sarakaat. Tapi kalau sumbayang Jumat dapek ampek, talambek sarakaat, mako tambah sarakaat lai. Rakaat kaduo dapek dek awak imam. Awak sumbayang Allahu Akbar, imam duo rakaat, awak sarakaat baru. Mako tambah sarakaat lai. Lai paham? Tapi kalau ndak dapek sarakaat juo, tasahud dapek dek awak yo. At-tahiyatul. Tambah beko setelah awak salam, setelah imam salam, awak manambah ampek rakaat. Nampak jambo lah, Bu? Nomor barapo tu, Bu? Nomor 5. Kesan. Ya. Selanjutnya, nomor 6, nomor 7. Lanjut, Ustaz. Nomor 6, eh? Nomor 7 tu seven, bos. Nomor 6. Rajulun aw imra'atun nazala fi mahallatihima alimun wa lam yazhab ilaihi ahadun liyata'allama minhu syai'an minal ilmi wal adab. Seorang laki-laki atau perempuan yang bertempat di sekelilingnya ada orang alim sorang. Iko awak, ko rumah awak, ko laki-laki, ko perempuan. Contoh kan? Ko ado seorang urang alim di dakek awak, tingga di kampuang awak. Awak ndak pai ka tampek urang alim, ndak ka pai ka tampek guru ko untuk manuntut ilmu, untuk balajar adab. Maka awak termasuk dibenci oleh agama Islam. Ndak buliah. Di sagai iduik guru awak jalang lah. Jalang lah guru awak, kan banyak tu. Banyak sati, Ibu Katik, bagai banyak guru awak. Oh, ndak dijalang guru kini pemurah. Panggia jo ka inyo jadi jo. Ustaz, datang siko Ustaz. Insya Allah, Ustaz tu namo datang. Majelis ilmu ko, ha. Bara gadang palo, ha, kecek Nabi Muhammad, "Iza marartum bi riyadil jannah," apabila kamu lewat di sebuah, yaitu taman sorga, farta'u. Apo sawah tu? Maka petiklah. Wa ma riyadul jannah? Apa itu taman sorga, wahai Rasul? Apa kata baliau? Yaitu adalah majlisul ilmi, majlis lewat sajo kito, Bu, awak ka parak tu. Ado urang maado pangajian di siko. Soto metik kecek Nabi Muhammad, dangan pangajian. Ndak sangajo kamari doh. Awak lah mametik tumbuh-tumbuhan dalam sorga. Perhatikan Bapak Ibu, bara gadang pahalo tu. Apolagi awak sangajo, kini mangaji di musala ya. Kito sangajokan datang ka musala. Matiin TV dulu, masalah main bola beko. Piala Dunia. Piala Dunia yo mangkini, Bu, piala akhirat bisuak. Ha, untuk Piala Dunia, ado malaikat manjago ka inyo, Bu. Jam 2 beko main malam, jam 3 beko ado tasintak apak-apak ko tu. Tapi tunggu pangajian, satangah jam yang banyak metong babaju tangga. Cuma di siko lai tak model itu doh, alhamdulillah. Sia nan baranang, Bu? Seorang laki-laki atau perempuan yang bertempat pada isinya ada seorang alim, inyo ndak pai ka tampek urang alim untuk manuntut ilmu, batanyo ndak apo ndak, bahkan benci kepada urang alim. Ko termasuk dibenci oleh agama Islam. Next, selanjutnya, you understand? Nomor 7. Nomor tu? Nomor 7. Sia dapek dari awal sampai akhir, beko ado hadiahnyo. Masih ado? Serius? Oh, ya, masih ado, ya? Ah, banyak. Sia dapek tu, ha? Sudah berusia tu, laki-laki tu, ha? Sekarang santiang utak ka lagi. Wah, dapek bagus, cetak tu. Ha? Oh, cetak. Nomor 7, nomor 7. ورجلان ترافقا ولم يسأل أحدهما عن اسم صاحبه. Dua orang laki-laki yang sering berteman. Rafaqa pun di situ adolah teman. Iyo salapik sakatiduran bagi urang. Cuma namo ndak jaleh. Ha. Awak bakawan, ambo bakawan jo amak tu, main sati, ambo kawan mah. Yang ma main sati, yo, tak tantu. Ha. Itu juga termasuk dibenci oleh agama Islam. Jadi kalau berteman pun nampaknyo, jaleh kawan awak, sia namonyo, di ma tingga, itu yang serancaknyo, Bu, eh. Jadi, kalau ado anak awak numpang nyo, bisuak segalo macam bagai, ya, sia kawan anak, ah, tu di situ tu, ah, bisa murah awak mancari, ya, Pak. Awak mangecek, ya, kayaknyo sia tu lain. Cuma sabuik ndak kenal, ah, ya, ambo lagu yang mau urang, ya. Tapi ndak. Ha, Nah, termasuk dibenci oleh agama Islam, duo urang laki-laki yang berteman, tapi indak kenal. Walam yas'al ahaduhuma an ismi sahibi. Iyo ndak batanyo, "Sia namo engkau? Sia namonyo?" Kenal di wajah sajonyo. Kalau urang lain kan ndak, "Assalamualaikum. Namo ambo Sanu." "Namo Sanu?" Ah, itu rancak tu, Pak. Nomor barapo tu, Bu? Oh, kalau lamo, Bu, pulang je, Bu, dulu pado ambo. Kalau sajam, Bu. Tadi 8.30, kini 9.30. Tigo deh. Ah, tigo deh. Ini bisa dipanjang, bisa dipendek. Ah. Nomor? Kan sakit. Di situ baru kan. Next selanjutnya nomor delapan. Apa nomor delapan? Rajulun yudai'u syababahu wa lam yatlubil ilma. Seorang laki-laki yang mempersia-siakan mudonyo. Termasuk perempuan, kalau suami laki-laki, tak bawa perempuan. Indak dipaguno ndak untuk manuntut ilmu. Alah, awak senggang, awak punyo kesempatan, tapi awak indak manuntut ilmu. Asyaddun nasi hasratan yaumal qiyamah, rajulun amkanahu talabul ilmi fid dunya, falam yatlubhu. Urang sangaik manyasa di akhirat, kecek Nabi, adalah seorang laki-laki atau perempuan, semasa hidup inyo sanggup ado kelapangan untuk menuntut ilmu, tapi indak sempat menuntut ilmu. Ah, ko sangaik manyasa di akhirat bisuak. An ka dibaco lai. Masuak ka dalam narako bisuak, sempat inyo badoa, "Rabbana absarna wa sami'na farji'na na'mal shalihan." Ya Allah, baliak ambo baliak, sehat ambo kan ambo baliak. Ah, baliak ambo ka dunia, ambo ka basadakah, ambo ka bazakat, ambo ka banuntut ilmu. Tapi sayang seribu kali sayang, itu ndak akan bisa terjadi. Paham tu, Bu? Ah, ndak bisa tu doh. Ah, ko kadang-kadang, Bapak Ibu, dio tu senggang ko. Eh, dio lah. Ini ambo sibuk jo cucu mah. Eh, rancana ka pai sumbayang ciek lai. Eh, batambah lo cucu ciek lai. Samo urang ibu-ibu ko makan banyak ndak sumbayang. Alah alasannyo. Datang bulan. Eh, luponyo tibo bulan puaso, ndak lo puaso. Alah alasannyo. Eh, awak ngidam. Ah, bisuak rayo, bisuak. Ruponyo rayo malahiekan. Ayo mangkana puaso. Tibo lo puaso ciek lai. Eh, hamil lo ciek lai. Ah, kan basyukur juo baru tu, ah. Nan puaso ko wajib diqada. Babeda dengan sumbayang. Selagi ibu datang bulan salamo 7 hari tu, indak wajib sumbayang tu diqada, kecuali sumbayang wajib qada tu, Bu, maaf. Eh, woi, zuhur lah masuak. Andai kato sumbayang ibu tadi, ibu lah sudah sumbayang. Rupo tibo men, ibu lah sumbayang lai. Mako sumbayang zuhur ko diqada samo asar bisuak. Batu malalaikan waktu. Ah, tu dando tu, Bu, ah. Tapi kok jam 11 datang bulan, masuak, oh, waktu zuhur jam 12 lewat saparampek, lewat satangah, atau 12.30 kan, mako zuhur itu tidak diqada nanti setelah awak habis haid. Eh, paham? Ah, tu nan penting. Eh, paham? Di situ urang banyak. Eh, lain, lain jo ko, Bapak Ibu. Lanjut, nomor barapo baru? Ah, kan ndak jadi takalok ibu-ibu kalau tanya ada tu. Ah, nomor 9. Rajulun da'ahu rajulun ila diyafah, falam yazhab ila diyafah. Seorang laki-laki atau perempuan yang diseru untuk datang ke rumahnya dalam acara pesta, dia tidak datang. Kalau ado urang siko baralek, panggil Bupati. Kalau ndak datang Bupati, berarti Bupati termasuk dibenci oleh agama Islam, kato Sufyan As-Sauri. Eh, paham tu, Bu? Iko ibu ndak? Eh, kenal. Lah urang siko pai umrah samo-samo tu. Mati dak ado bagi kaba ambo. Inyo tu ambo siko tu, Bu. Wah, amak tu galak-galak jo ambo biaso tu, yo. Ado balik tu? Amai, amai. Amai, kan? Apak tu dak tahu ambo maningga tu. Serius. Amak tu dak tahu ambo maningga. Ndak baturuik kaki tu, Bu. Kok bai sati cukuik umur siko mah. Tu beda tu istilahnya, Bu, eh. Itu mah awak, kira induak awak. Ambo kalau sampai sama tu, dah sampai makan, dah ambo minta nasi, Bu. Lalu ambo sekolah apa, "Mak, minta nasi, Mak." Ah, tu macam mana? Kan ambo mak bagian lah. Kalau ndak, tu bini tu. Nomor 9, Bu. Di seorang laki-laki atau perempuan yang diseru oleh seorang laki-laki atau perempuan untuk suatu acara, inyo ndak datang ka situ. "Iza du'iya ahadukum ilal walimah falya'tiha." Apabila seru untuk melaksanakan untuk pesta, awak ndak datang, termasuk awak dibenci oleh agama Islam. Kecuali buliah awak ndak datang, Bu. Baa ndak buliah datang? Awak ka dapek malu di situ. Rupo awak banyak bautang. Kok pai awak ka situ kan, Kok tibo lo urang nan utang ka awak ko, jadi mintak agiah rami tu ko. Tu buliah awak. Kemudian nomor duo, urang di situ memang baralek, awak diundang. Tapi undangan ko, Bapak Ibu, di dalam undangannyo, kemudian urang situ bampok. Ah, tu ndak wajib awak pai ka situ tu doh. Ah, tu. Kemudian awak ndak wajib pai apabila undangannyo untuk khusus khassa bil aghniya, untuk urang-urang kayo. Diundangnyo urang kayo sadonyo. Awak manga datang ka itu, ndak wajib kito datang ka itu. Awak ndak diundang, datang lai. Ndak wajib. Ado yang datang ndak baa. Cuma ndak wajib. Jikok diundangnyo, kalau ndak datang awak, termasuk berdosa. Awak itu tu buah. Mako kalau baralek ibu-ibu, bisuak bacucu, baminantu, kayak undang-undang lah kami saketek. Makan ambo ndak banyak, paling-paling duo piriang. Yang terakhir, yang nomor 10, si bungsu. Indak baradiak si sulung, indak bakakak. Sulung indak. Nah, indak bakakak lah. Ah, nomor 10. Rajulun syab'anun wa jairuhu jai'un wa la yu'tihi syai'an min ta'ami. Ah, baso awak tu. Seorang laki-laki yang selalu kekenyangan. Makasuiknyo, nyo serba cukup, cukup nyo. Kenapa paruik, ah, tinggal tit, iduik. Apo cukuik? Samba cukuik, nasi cukuik, apo cukuik, sagalo macam bagai. Nan dimasak cukuik. Balabiah-labiah, Bu. Ah, selalu kekenyangan, tapi tetangga sebelah rumahnyo, wa jaruhu jai'un, tetangganyo kelaparan dari pagi sampai malam alun makan. Wa la yu'tihi syai'an min ta'ami, inyo ndak sempat magiah kapado urang miskin tadi, kapado tetangga sebelah rumah. Jangankan dia masuk surga, kata Nabi, bau surga saja tidak dapat. Oh, bahayonyo, Pak Ibu, tu. Ha. Barulang kali inyo ka Makkah, ka haji, ka umrah, sagalo macam bagai. Ha. Iko tangga sabalah rumah, ndak ado pernah batanyo tu, ha. Ndak bakasapoan doh. Iko aia bulan Ratuak ciek je, Bu, ha. Dindiang tu tinggi bapateh sampai ujung tu, tu. Ndak bakasapoan, ndak ado rancak. Cukuiklah kito ndak bakasapoan, contoh-contoh, yo. Ha, agak sahari duo hari kan, tapi anak awak jan tabuang endo lo. Macam main ka tetangga sabalah rumah, anak awak kan ndak buliah. Wih, jadi, eh. Ndak tu dong dah. Ambo musuhnyo Pak Amah. Ndak baitu, anu, jan tanamkan generasi nan model itu. La yahillu li muslimin an yatraka akhahu fauqa salasati ayyam. Indak boleh bermusuhan bagi seorang muslim, bagi seorang mukmin lebih daripada 3 hari. Oh, pengen Bapak Ibu bermusuhan jo Bupati? Silakan. Tapi selamo 3 hari, etong hari ni kini. Dari kapek, tuluih ambo baliak. Minta maaf. Eh, paham tu, Bu? Apo yang 10? Urang dapat kekenyangan, selalu kekenyangan, tapi tetangganya kelaparan, inyo ndak sempat berbagi. Ha, kapado tetangga sebelah rumah. Ha, tu bayo. Itu termasuk dibenci oleh agama Islam. Tu bayonyo, Bapak Ibu. Kaum muslimin dan muslimat yang ambo hormati. Bagi ka ujan, Bu. Bang ceramah nyo kat leno lo kalau kini, ndak jo bahas tu. Ah, kecewa pun tak jadi, kan. Hari ujan model ko pernah magek tadi. Eh, di Balimbiang lai masih jalan. Sampai kamari, alhamdulillah. Tu pun telepon magek tadi. Anak-anak kami, siang dapek 10 tu, kito agiah hadiah. Yang perempuan buliah, yang laki-laki buliah. Capek. Satu, dua, tiga. Ah, ndak dapek. Siapa yang dapek, angkek tangan?